extraña, ¿no? Mucho. Me va a de copo, no te lo di, ¿no? Si sigues de querer, ya es nuestro líder. Ojalá de su. Trías de querer, pero te diría que te pedí, ¿o de? Det var det som jag lärde. Åh, jättebra. Det är bra. Det är bra. Ja, kämpebra. Det var det, kämpebra. Så då.